da'faanh fingx yiem mbuo lomh nzoih hnamv lauh yiem haaix norm deic-bung mbuo ei wuov norm deic-bung nyei leiz bun mbuo Iu-Mienh faaux jienv hlang mingh, mv dorngc dorngc, bun mbuo lomh nzoih njien-youh baengh orn. Tov laengz zingh. Ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei gouv bun mienh muoz mangc. Bung Yieh Taaix Zouv gorngv nyei waac, mbuo yiem Naamh Ging koiv ngaatc piu-yiuh jiex koiv biaux daaih. Liuz mv baac mv maaih dauh hiuv duqv gorngv yiem haaix. Taux naaiv 2600 hnyangx naaiv, maaih mienh mingh taux Naamh Ging koiv ngaatc, Naamh Ging Siangx Haiv deic-bung mangc taux Naamh Ging gengh zien maaih. Mbuo Iu-Mienh nyei mengh mbuox yiem wuov. Loz-hnoi gengh Yunh Naamh aengx cuotv Laauh Guoqv, Wietv^Naamh, Taiv Guoqv. Liuz naaiv deix gengh maaih zien gouv mbuo Iu-Mienh nyei naaic bieqc cuotv daaih. Ei loz-hnoi gouv nyinh gorngv daaih, wuov zanc mbuo Iu-Mienh piu-yiuh jiex koiv maaih siec norm nzangv nzaeng jienv ganh koiv njiec. Mv baac wuov norm ziangh hoc ninh mbuo gamh nziex naaiv deix nzangv haih mbienv, ninh mbuo ziouc hlouv nyunc. Nqa'haav maaih buo norm nzangv cuotv sing maengc daaih, ninh mbuo oix zuqc mingh zorqv hieh dungz daaih ziec nyunc. Ih zanc mbuo mangc jienv naaiv se mbuo Meiv Guoqv nyei mienh daaux nqaang nzuonx mingh mangc loz-hnoi mbuo ong-taaix-ngaeqv nyei dorngx, mbuo gorngv Naamh Ging naaic. Ih zanc mbuo mangc jienv naaiv se zeiz Naamh Ging nyei nzangc-ndaix zaangc fai ciex ndaix ciangv. Ih zanc maengx mbuo mangc jienv naaiv se Naamh Ging, ih zanc mbuo heuc Naamh Ging naaic, wuov domh mungv gu'nyuoz, mbu'ndongx gu'nyuoz oc. Ih zanc gorngv zong waac gaengh naaiv se benx zuqc yietc dauh domh gaengh bieqc taux naaiv Naamh Ging 15 dinc wuov norm dinc wuov. Weic haaix diuc mbuo gorngv taux norm Naamh Ging 15 dinc? Weic zuqc wuov zanc mbuo Iu-Mienh biaux taux naaiv Naamh Ging 15 dinc nyei ziangh hoc, buangh zuqc lungh haanz juqv hnyangx, za'gengh Iu-Mienh ndortv naanc gau, maiv lamh dorngx kaux cingx daaih zuqc piu-yiuh jiex koiv. Weic laaix hnangv naaiv mbuo Iu-Mienh jangx taux mv kang naaic zingh, mbuo cingx daaih oix zuqc gorngv taux naaiv Naamh Ging 15 dinc. Ih zanc mbuo dauh dorngx mangc jienv naaiv se zeiz mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Kaeqv deic-bung, ninh maaih zorng-zuqv ziex nyungc ziex hoc yiem Janx-Kaeqv deic-bung. Maaih deix waac yaac mv nangc doix dongh lorqc haaix, liuz mv baac ninh mbuo daaih benx mbuo Iu-Mienh. Ih zanc naaiv se Janx-Kaeqv deic-bung mbuo Iu-Mienh nyei laangz hnangv nor. Ih zanc naaiv ninh mbuo zoux lingh yiem wuov mbong. Ih zanc mbuo mangc jienv naaiv linh gueix laangz yiem Janx-Kaeqv deic-bung oc. Mv deix naaiv se Iu-Mienh gorngv mbuo Iu-Mienh waac. Ih zanc mbuo dauh dorngx mangc jienv norm dorngx se cin-jaa dongc yiem Janx-Kaeqv deic-bung. Loz-hnoi mbuo gorngv Bienh Hungh caux Janx-Kaeqv mborqv jaax wuov yiem norm dorngx. Hungh jaa fungx Janx bieqc naaiv mienh laauc daaih siou nzou fai siou taeqv wuov, bieqc daaih liuz deix Janx naaic caux jienv mbuo mienh yiem naaiv nyanc hnaangx naamh nyitc, ba'laqc njien-youh haic liuz ninh mbuo mv nzuonx. Nduov hungh jaa laaic duqv mbuo mienh daix ninh mbuo Janx-Kaeqv bieqc daaih siou taeqv deix mi'aqv nor. Ninh mbuo hungh jaa ziouc fungx baeng daaih mborqv mbuo Iu-Mienh yiem naaic bun nzaanx daaih. Naaiv se mbuo mienh nyei jiez sin borngv. Wuov zanc mbuo daaih goix ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv naaic, ninh mbuo gorngv, naaic se daaih gorngv mbuo oix zuqc goix ndiangx zaqv liangx daaih zuangx mbiauh zuangx maeqc, mbuo cingx daaih haih duqv nyanc duqv hopv. se mbuo gorngv taux wuov zanc nyei jauv, wuov zanc mbuo lorz nyanc lorz hopv hnangv nor. Ih zanc nor, yie sienx gorngv yiem Janx-Laauv mv baac wuov mbuo Iu-Mienh tiuv lorz nyanc lorz hopv nyei jauv yaac mv zeiz gorngv gengh dauh goix ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv fai zaqv liangx hnangv loz-hnoi aqv. Mbuo japv mbiauh nyei ziangh hoc hnangv nor. Ih zanc naaiv Laauh Guoqv nyei hungh diex loz-hnoi nyei ziangh hoc hnangv nor. Mbuo deic-bung faanv lunc mborqv jaax, mv duqv taaix-baengh. Mbuo Iu-Mienh yaac maaih ziex dorh oix zuqc dorng baeng, oix zuqc zaangv deic-bung mborqv jaax. Wuov zanc mborqv jaax nyei ziangh hoc se daaih 1960 mingh lorz yie mbuo dangc sunx daaih yiem naaiv ziex cin ziex maanc mienh, naaic se mbuo mienh Ba'miuh, Janx-Laauv fai Janx-Laauv maaih ziex fingx mienh daaih biaux cuotv daaih yiem naaiv Taiv deic-bung. Zuqc laengz zingh naaiv Janx-Taiv deic-bung mbuo se hnyouv ndaauv bun mbuo naanc mienh daaih dingh ziex hnyangx ninh. Mbuo daauh buonc Iu-Mienh daaih naaiv Janx-Meigaa deic-bung se Zeuz Gauv Jiem. Ninh dorh jienv ninh hmuangv doic daaih naaiv Janx-Meigaa deic-bung 1976 wuov norm hnyangx daauh.